Hello, good evening. Etia kam chuti na. Alright, today. Etu moi la sati la birthday cake ase. Complimentary ase, hotel side para dia. To tai ke dia to tai to pauri na jai dise. Morning shift thakise to joldi chuti hoi dise tai la to. Pauri dia ura. Moi jao usle aro rasta te pani ase. To gari etu pani to gari ke speed pa aise koile pura phelai de, pani lagai de etu para. Ephale para jabo koi na. Ephale para jai lo moi to. Ena aram kuri na jabo lage ephale. Construction hoi ne de. Ena pillar uthai ase. Jabo rasta ase. Metro la bonai ase hoise tahan para koa tu yate. Metro laga rasta. Moi kam kura jaga te ki hoise koile tu. Thik ase. Camera ekbar muchi lobo. Eneka hoise. To ekta uncle tu ahi kena drinks kurise, drinks kuri na tai tu drinks kura khotom hoina matise. Bhai, bhai, koa para moi tu jaise. Ja para tu tai para tips dise moike. Tips dia tu moike tu 50 rupees tips dise. Aro moi la senior te tu 200 dise. Kele na partiality kurise, ki jane. Senior hua para ase na, an manu hua para ase. Etu ase Catholic Church. Catholic Church ase etu. Yate sabi tahan para toh Hindu la, Christian la, etu Mary ase, Mary ase, aro tahan la Hindu la isor bi rakhi na ase, Ganesh koa toh. Etu church la bahar ase. To moi khora la timing koile toh, time etia toh 12:30 hobole hoise. Ene 30, 35, 35, 40 minute loi punchibole. To 1 baji na de, 1 nisna de punchi jabo ni moi toh. Aya, gorom toh gorom ase, tunai bi. Aro bishi lamba ase. To, etia te age te ki ki bishi lamba ase, age te ki ki hobo, moi etu sob dikhai dibo de, apni khan ke. Thik ase. Piche la etu hotel dikhise, etu moi pura etu, pura te aina moi pura etu. Gorom para pasna khan sabi, aya. Pura biji jai. Amli gorom ase. Etu hotel ase toh moi ahina first para. Moi first para etu hotel ase. Hodai, hodai etu hotel te par kurina jabole toh sorom bi lage moi toh. Kile koile, dara olop jhagara hoise toh. Jhagara hoina toh moi toh chairman te inform kurise, hoina toh direct olai jaise moi. Koise, moi olai jao koina, olai jaise. Gali para jai, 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 jai kena, moi la ghor, moi la room punchibole ase. Moi koa toh, etu moi la channel te khali rati la vlog thalibole ase. Kile koile din bhor toh moi kam kuribo, kam kuri thake. Rati ke time pai, aro ekla berai, ekla khorabole, khorai, ekla berai na khorai etu para time pass bi hoi jabo, video bi hoi jabo, apni khan karne bi hoi jabo. Aro rasta te ki ki pai dikhao dei. Aji tu nai hoile bi ena corner, ena corner, corner khan ke moi khora din khali maiki mota, maiki mota he buhi na pai. Yate la PG te, PG la manu khan na couples khan, rat bhar couples khan thaki bole ase. Pusin din tu etu building la moi ke pathor aro etu ki ki khan mari thakise etu building para. Aro kutta eman dikhi thaka toh street dog. Andhera hoina ase de yate toh. Cycle toh eman cute kua. Color bi eman mili kua etu ke toh. Ephale para ahibo pare hoile ephale para aha nai. Long cut ase. Thik ase. Eman, eman pasna olai ja hoise de. Moi la room punchibole hoise. Etia toh room punchibole hoise. Dress change kuribo. Pani thakile gao dhulao, pani nathakile gao nadhulao. Hoile bi socks toh dhulabo, dhulabo. Nohoile toh ekdin socks nadhulaile toh bishi biya rokom tai. Etu para socks dhulao. Phone olop sabo. 2 baje, 3 baje hoi jabo. Bishi humai jabo. Ha. Finally punchise. Pasna sai. Ih. Gorom. Thik ase. Etia moi la etu channel toh hodai daily vlog ahibole ase de rati la. Etia subscribe kurina thakibi. Aro sai thakibi. Aro support bi kuribi. Thik ase. To kali laga vlog te log pabo. Bye. Good night. Aro good morning.